let me share you a special song from Thailand by my good friends Paris and Pawa. I hope you enjoy and falling in love with their performance. Hi, I'm Howren. The next performance is by two of the Thailand's hottest new talent, Paris and Pawa. They will be bringing something very special for One Love Asia tonight. And for the first time ever, as a way to thank their fans from all around the world, they will be performing their viral hit song, My Ambulance, with some surprise twists. And it was quite a challenge for both of them, but it's their way to show their appreciation and sending their love. So let's welcome all the way from Bangkok, Paris and Pawa!บางทีเธอจะยอมใจเย็นและฟังฉันสักหน่อยบางวันที่ไม่เจอทำให้เธอต้องเงียบเหงาบ่อยๆไม่จริงไม่เลยยังไม่เคยจะไปหาใครๆที่อย่าไปคิดอะไรก็อยากให้รู้เอาไว้Ngày xưa cứ gần nhau anh là nghĩ anh cũng rất nặng chiều Giờ đây khi bên nhau anh là nghĩ em cũng rất là sợ Tâm cũng trong hơi thăm anh muốn em phải thế nào Dù cho anh có gì bayแต่em cũng chẳng tin oh ก็เครื่องมันแฮงไม่อย่างนั้นก็เน็ตกาบเฟซมันลงก็ไลน์รั่วอย่าคิดมากอยากสื่อสารไม่ต้องพึ่งนกพิราบแค่คิดถึงทำแค่นั้นฉันก็ทราบจะไปอยู่ตรงหน้าจะไปหาแน่ๆเธอจะอยู่ที่ไหนจะเปิดไซเรนไปหาเธอแน่แค่คิดถึงฉันเอาไว้对我的爱恋是否有你说的甜蜜蜜当我的距离却有点不可思议把你的心提到我怀里我不确定每度爱一大天把你可吗这样indah selalu bersama kita di mana Sesama kita Nak isi keparinba nang di tuo Dinaden mo pa rin ba ang mga mali mo? May salah akong gustong sabihin Di ko alam kung paano Pwede bang ikaw muna? แค่ถ่ายฟูรี่ซื้อนักการใน Facebook ขโมยไลน์อินโมคราชเดโมเดนชอบตัวหินสิโยไน僕を考えてテラバシどこにいても何してもサイレン鳴るし君のもとへただ思ってよ